Ça fait 15 ans que j'en veux toujours aux mêmes, je critique toujours les mêmes. 15 ans que je crache ma haine, 15 ans que je dénonce le même système. Texte après texte, sur chaque piste, titre après titre, je vide mon sac et ça me protripe. À chaque nouveau chapitre, j'aborde les mêmes thèmes, traîne avec les mêmes gens, je rappe avec les mêmes potes et je m'emporte aussi souvent. On refait le monde à deux ou à plusieurs pendant des heures, peu importe ton prénom, ta religion ou ta couleur. J'ai cette même rage qu'à 15 ans avec le double au compteur. Le moral porté absent et la morale se meurt. J'ai le même timbale de Babtou, je le trimballe tout partout. Si la poisse passe trop près de moi, je l'attrape par le cou. Je fume la même merde, je tease les mêmes merdes, je mange les mêmes merdes, je vis la même merde et je cultive les emmerdes. Les mêmes prises de tête, les mêmes embrouilles, le même manque de pépettes, la même débrouille. J'ai toujours pas compris, ni leur guerre, ni leur conflit. Et je suis incompris par les imbéciles et les abrutis. Le même ras-le-bol, le même manque de bol. J'ai toujours mes deux bras et mes deux qui volent. Au sommet, c'est encore la même bande de guignols pour lancer le mouvement. À la fin de ce son, je m'immole, non, je rigole. Quoique, mais plus sérieusement, j'ai la même vision de l'espèce humaine. Mais heureusement, il y a quelques spécimens rares qui valent la peine. Moi, je noirais bien tous ces politiciens dans la scène. J'assène toujours autant de punchlines au micro. Affamé, je mange les prods tant que j'ai encore les crocs. Tout autant de déceptions, de trahison. Mauvaises sont les prévisions en temps de dépression. La même dégradation, les mêmes déflagrations, les mêmes agressions, une violence sans rémission. Le même silence, lourd et pesant. La même méfiance face à la différence. La même croissance quotidienne de l'indifférence. Le même aveuglement humain dans sa décadence. La même mouille, les mêmes fouilles, les mêmes couilles. La même douille, la même volonté à faire preuve de sincérité. La même légitimité à représenter, lien de parenté. Je suis épuisé d'affronter les mêmes démons. Et je suis fatigué d'être hanté par ces mêmes démons. 15 ans que je suis sur la même longueur d'onde. Donc je peux pas changer d'humeur en quelques secondes. Avec mes textes, je suis toujours aussi exigeant. Quoique à chaque fois un peu plus que pour le précédent. Les temps changent comme les tendances et les gens. Pourtant, j'observe la même dépendance à l'argent. Les mêmes rires, les mêmes larmes, les mêmes joies, les mêmes drames. Mais encore aujourd'hui, le même choix des armes. Sans hésiter, j'ai choisi le savoir pour le salut de mon âme. Derrière le micro, la même aisance. À chaque propos, la même conscience. On vaut mytho, la même confiance que les mythos. Garde le silence. Je dis pas que rien n'a changé, mais je suis resté le même homme. Ce qui ne change pas, c'est que j'attends toujours mes mômes. J'observe un monde rongé par le même syndrome. Repli sur soi et haine de l'autre en sont les symptômes. La même conviction en mes principes et mes valeurs. La même soumission à Babylone, toujours à contre-cœur. La même détermination pour défendre mon honneur. La même désolation dans ma quête du bonheur. Le même amour des miens, je le rends plus ou moins bien. Mais je suis pas serein à l'idée des pertes de main. La même volonté d'en prendre soin, tellement j'y tiens. Je te l'ai déjà dit, je donnerai ma vie si ça peut en sauver un. Les mêmes rêves, les mêmes cauchemars. Les mêmes doutes, le même espoir. La même mission, les mêmes devoirs, la même galère, le même pouvoir.